Ces peb yuav caij lub nkoj ntawm no lab moo rau qhov ntawm no. Ces yuav lab rau qhov no tab sis mas dej tob tob kawg li. Tsoom phooj ywg sawv daws no yuav coj nej sawv daws nrog peb mus cuab moo ua si thiab peb yuav mus lab moo rau ntawm no. Yuav coj peb txhua leej txhua tus mus nrog peb mus ua si na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov laib lub no los? Caij ces mus nkaus thaum yus saum peb cav tshiab ntawd. Nws zoo tej sib cav koj ua duav tsis muag ces nws yoj. Ua duav muag raws lub koj. Tab sis yog yus caij sib cav thaum kuv tsis tau keej mas, koj ua li cas los kuv yeej tsis haum tag nrho. Kuv tsis tau caij ib zaug thiab os cov tshuaj no. Yus caij ces yus tsum zoo raws ib yam nws pais nws qaij ces yus tsum zoo raws ntawd yom. Kav liam koj coj wb caij ces li cas los koj mam li os. Wb mam zaum xwb. Koj sawv tsis laib. Ces no ces coj peb mus caij nkoj thawj zaug zaum no. Lawv tsis txaus lawv twb cuab cas lawv ho tsis koom neb ua. Cov moo coob koj yog koj tsis txawj caij koj cuab lawm na. Yam zoo nkauj, koj rub moo ces koj kom tau ces nkoj txav mus txav los ces mus tsis ncaj qhov paub mas. Ces yog, pom koj mus huaj los yog wb mus thiab? Neb mus, kuv koom nkaus rau neb cuab, neb thuav moo. Koj puas txawj thuav na? Thuav moo, tab sis thaum mus cuab mus khi hauv. Ces mam no ces yuav muab tus lub moo los khi. Khi hauv taw saum no tsis laib. Ces yuav khi moo rau qhov no ces yuav cuab qhov no na, cuab qhov no ces neb yuav coj mus khi qhov twg los na? Khi no ces mus qhov twg, thuav qhov twg? Koj tiv xwb los? Ces no mus na, cuab moo no kuv coj peb tuaj mus ua si kom peb kev khwv ces khwv tas zog tas zog ces xws li hnub no ces kuv thiaj coj kuv tus niam tsev thiab wb tuaj mus ua si, tuaj mus noj nqaij ntses ntawm no no ces kuv tus niam tsev los teb sab sab kawg nkaus li thiab ces kuv thiaj li yuav coj peb sawv daws tuaj mus ua si, tuaj mus noj ntses ua si, tuaj cuab ntses ua si na. Noj mas yog puas tau thiab tab sis mas, yog puas yuav tau thiab tab sis mas no, hnub no ces yuav coj peb sawv daws tuaj mus. Txhob sib chaw. Hnub no ces peb tuaj no, tuaj cuab moo li qhov nej pom ntawm no ces coj peb sawv daws tuaj caij nkoj thib no yog thawj zaug uas wb tsis tau caij nkoj ib zaug li, thawj zaug uas wb tuaj nrog tus Kwv ntawm no ua si, peb tuaj noj me nyuam ntses ua si ntawm no ces thawj zaug zaum no ces peb sawv daws ho sib cog los saib thiab ho los nrog peb mus si thiab na. Thiaj li ho coj sawv daws los nrog peb mus ua si thiab os tsoom phooj ywg sawv daws. Dai yog cas koj muab thau thiab? Thawj zaug lab moo, moo daig khaub tas li, ntshai nkoj ces. Ces thawj zaug zaum no xwb no ces thiaj li tseem ntshai nkoj tsawv tsawv, ntshai nkoj tsawv tab sis mas tsis cas mam xyaum ua dab tsi los yeej tau xyaum thiab thiaj li. Laiv ces hnub no peb kuj tuaj noj ntses ua si ntawm pas dej no, tsis tau muaj yog loj na, tib co me nyuam ntses me aiv xwb tab sis mas yuav coj cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus tuaj nrog rau kuv tus niam tsev thiab txhia tub thiab nyab txhia tub thiab peb peb leeg peb tuaj mus, peb plaub leeg peb tuaj mus ua si hnub no thiab seb ho yuav lom zem npaum li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. No yog thawj zaug uas tuaj caij nkoj thawj zaug zaum no na, peb tuaj caij nkoj nram pob nram pas tauv no ces kuj ntshai ntshai kawg thiab os. No yog pas tauv mus phem, phem no. Uas peb tuaj ua si ntawm tej Nab Kheb ntawm no, ces peb tuaj caij nkoj mus cuab ntses no. Hnub no peb kuj tuaj rau qhov no ces thawj zaug yog zaum no na ces kuj tshiab tshiab kawg nkaus thiab na, tsoom phooj ywg sawv daws kuj tsis tau caij dua thiab ces tuaj nrog tus kwv ntawm no caij ces peb kuj tshiab tshiab kawg li thiab tab sis mas no yuav muab tsom tsom rau nej sawv daws ho nrog peb mus ua si thiab. Ces peb hla no lawm sab tid ntug tid. Koj tias plawv dej nyob tom ntej tod los? Ces hauv no kuj tob kawg thiab yom. Peb mus lab no tas ces mam lawv los no ces peb lawv nce na. Mus lawv puag tej tod os. No yuav coj tag nrho nej cov niam cov txiv thiab peb tuaj mus ua si rau pob nram pas dej pas tau ntawm no ces kuj thawj zaug yog txhua tub thiab kuv peb tuaj mus ua si. Txhua leej txhua tus na, hnub no ces txhua tub tuaj mus ua si rau puag nram pas tau puag nram mus pem no ces peb tuaj noj nqaij ntses ua si no tab sis mas tuaj txog ntawd peb tseem nyob hauv dej no tab tom peb yuav mus lab moo na, yuav mus twb moo rau ntawm no. Ces yuav coj tag nrho cov niam cov txiv thiab peb sawv daws mus ncig ua si thiab no coj peb tuaj ua si ib hnub na. Ces sawv daws ho caum caum kuv tus niam tsev thiab txhia tub peb tuaj mus seb ho peb ho yuav mus ua li cas rau li cas na, phooj ywg sawv daws. Ces tsis pom Thoob Kub nyob nrad, nyob Vias, Vias kawg thiab lawm. Cov niam cov txiv sawv daws, hnub no yog hnub thawj hnub xyaum tuaj caij nkoj thawj zaug xwb ntshai kawg thiab lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb tuaj cuab nruab hnub no ces yog tsaus ntuj cuab tsaus ntuj ces kuj tsis laib nplawm no thiab tab sis mas peb ho tuaj cuab nruab hnub ces no yuav tau muab, tau lawv na, tau lawv cov ntses ntawm no thiab tau nplawm li no kom cov ntses khiav los rau nram moo ntawm no no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb kev cuab noj nrhiav noj nrhiav haus nyob rau teb chaws no los yog peb kev nrhiav noj kwj deg mas tsis yooj yim kiag li, nyuaj kawg nkaus li thiab na. Yog tau noj los yeej nyuaj kawg nkaus. nyuaj tas zog tas zog. No kuv thiaj coj peb tuaj saib peb kev yos kwj deg ua si, tsham hav zoov tsham kwj deg ua si na, cov niam cov txiv sawv daws. Yog nplawm li no na, nplawm li no ces kom cov ntses khiav los mus rau nram moo. Ua ntej tau noj los tsis yooj yim kiag na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Muab tsom tsom thiab muab yees yees rau nej nrog kuv saib ua si peb kev mus, peb kev ua si nram kwj deg na, ces ua si lom zem nram kwj deg no. Nplawm li no kom uas cov ntses no. Ntaus no lawv no lawv puag nrad thiab seb peb mam mus saib seb ho puas yuav mag li cas thiab. Thaiv txog no thiab seb puas yuav mag seb tsis mag. Nyuaj kawg thiab. Coj cov ntses loj nyob tom qhov tob tas thiab os. Cov me mag ntag, cov ntses loj twb tsis mag. Tseem xyuas seb puas mag na. Tej zaum ze tsis mag. Mag los? Mag los? Tsawg niag, tsawg niag? Ob niag los? Me me xwb los? Me me xwb yog. Mag lawm, mag ib tug, ob tug, me me aib, peb tug, tso hauv. Yawg moo los ces seb, wb yawg los seb puas mag cas. Ces seb puas mag li cas na, tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tus no nqa los thiab seb. Mag lawm no, dawb vog xwb lawm. Dawb vog xwb lawm. Dawb vog no. Dawb vog qhov nej pom ntawm no mag kawg nkaus li thiab. Ces coj sawv daws tuaj, peb tuaj mus ua si hnub no. Ces kuj mag tas zog lawm, mus daws lauj. Neb mus daws lauj. Kom tus niam tsev thiab ob tug no mus daws, ob tug poj niam mus daws na ob tug no. Daws. Muab dai qhov ntxoov mas daws. Dai rau qhov ntxoov na, mas li ntawd na cov kwv tij no ib sim tuaj nrog peb cuag ntses ua si. Lab Moos los? Pais daws tom no. Coj kuv tus niam tsev tuaj daws ntses na. Tus niam tsev nkees nkees tab sis mas ces nyob pem tsev ces haj yam nkees no ces tuaj mus daws ntses no. No ces kom kuv tus niam tsev nkawd daws ntses, ntses mas dai pawg dawb vog xwb. Ci xwb yom. Dai rau qhov no ces ua kom kuv tus niam tsev nkawd los daws. Nkaus twb muaj lub pob tawb mom sab pas tab twb. Pob tawb tuaj los yog nqa dab tsi tuaj? Ib tag kis no yog dej tsis puv yog. Kaj los ntshe 30 nas this no xwb. Dawb vog xwb. Tus niam tsev tuaj daws ntses thawj zaug wb tuaj ua si ntawm no, tuaj ua si ntawm no ces tuaj cuab ntses ua si puag nram Mus Them no kuj mag kawg nkaus li thiab. Wb thiaj coj neb tuaj kom neb txhob nkees nkees. Tab sis mas nej ntawd yog hlob nyiaj. Paj Yab tus thaub ua tsim los? Paj Yab tus thaub ua tsim no los? Mas paub Paj Yab khav lawm tab sis kuv tsis paub tus thaub khav tias lub npe hu cas. Koj puas txawj daws ntses na? Txawj los? Koj tus thaub tus tom no los? Niam tsev yog puas txawj daws ntses na. Tsoom phooj ywg sawv daws, nkees nkees ces tseem zaum pob ntoo ua si no, tseem zaum tib ntxiag. Tsom tus koj, tsom tus koj. Hauv, hauv, hauv. Ntses dawb dav. Koj me koj tsis muab rhab los. Ntses no mas muab hais kiag ntias li. Qab tawg pluag xwb. Qab tawg pluag ces tab sis tsis yog cov yug, ntses qus, cov fej toj siab cov loj zog no. Mag kawg, lawm ib lwm xwb ces mag los na. Cov neeg ho cuab lawm tau noj los kuj yog mag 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 kawg nkaus li. Koj saib saib hnub no peb mas niam hlob niam ntxawm tuaj ua lom zem. Ua tsis muaj laij no koj xav lawm. Thaum twg tod ces koj mus ces ncav tes tsis tshwm. Peb kev noj raws kev dej thiab peb kev ua si kuj lom zem kawg na. Peb daws ntses xwb. Mag kawg, mag kawg nkaus li. Peb qhov tuaj kawg nkaus li. Tu siab luag xwb no, hais txog kev ua si, kev kwj dej, kev nrhiav noj noj ntses raws kwj dej no. Kub siab thiab lom zem kawg nkaus li na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog nws txiv, qhov tuaj nws txiv tuaj mas sib huas tuaj mas hais tsis tau. Rau qhov peb nyob teb chaws peb cov ntses yeej loj loj ces peb xuas cov loj loj ces tsis muaj cov me aiv na. Tus niam tsev tsis txawj daws ntses na, tsis txawj daws ntses, daws cov ntses tu tas. Tau tu tiag tiag yom. Tsis txawj daws ntses, ntses tu tas na. Kuv twb maj mam ua lub tawv, nws cia li faim tas. Ces cov me nyuam yaus no txawm tab tom sib tis tuaj mus cuab ntses thiab. Tab tom sib tis tuaj mus cuab ntses thiab. No, cov no kuj ob peb leeg coob thiab ces kuj twb ntses thiab, peb sawv daws kuj ho tuaj no kuj tuaj cuab ntses lom zem kawg nkaus li thiab. Tsoom phooj ywg na, kev nrhiav noj kwj deg kev nrhiav noj mas lom zem kawg nkaus li. Tsis hais leej twg na, cov nyob ze no ces ho tuaj peb sib yaum tuaj ua si na. Coob coob ob peb leeg kub siab luag xwb. Peb tuaj ntawm tus kwv no, tus kwv no ces coj peb tuaj cuab ntses ua si. Twb yog mag kawg nkaus li thiab. Qhov cuab zoj no xwb twb yog mag tau npaum li qhov nej pom no dai dawb vog xwb no. Tab sis cov ntses no tseem tsis tau loj. Cov ntses no yog ntses pas fej xwb, pas fej xwb ces tsis tau muaj ntses loj tias twb cuab cov loj tab sis cas tsis mag thiab tseem tshuav ob lub moos thiab ces daws loj tas ces peb mam li ho rov qab mus cuab rau tub sab qhov mag li cas. Ces caum kuv tus niam tsev thiab peb mus nrhiav kev ua si kev lom zem hnub no na. No kuv coj peb tuaj mus ua si hnub kom zoo siab, kom zoo siab na. Xws li kuv tus niam tsev khwv dhau ces kuv thiaj coj kuv tus niam tsev tuaj mus ua si hnub no. Cuab ntses hnub no ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Ces saib seb ho tau npaum li cas, kuv tus niam tsev nkawd daws tas lawm, daws tas ces ntau los zoo ntau kawg. Tau npaum no na, tau npaum li qhov nej pom ntawm no. Peb phooj ywg na, tab sis ntses tsis loj, cov ntses no yeej me me aiv no xwb. Ces coj peb sawv daws tuaj cuab na hnub no. Ces peb yog ib lub moo los tshuav ib lub thiab. Ces peb mam li mus saib ib lub thiab seb ho zoo li cas na.